Ngepunka isi berita pasal Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg udah datai di Toulouse, Perancis, ngepunka penemuai gawa rasmi pengelama 2 hari di menuanya. Penatai iya pukul 3.30 lemai hari Minggu jam Malaysia di Negeri Adab Selatan Perancis, nya diambat Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan enggau Menteri Pengangkut Sarawak, Datuk Sri Lee Kim Shin. Sama nyempulang Premier Sarawak ianya Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Luya Besai Sarawak, Datuk Sri Safri Ali, Sapit Sekretari Perintah Sarawak, Perambu Ekonomi enggau Pemansang, Datuk Sri Dr. Muhammad Abdullah Zaidel serta Pegawai Kanan Perintah Sarawak. Pukul 6.30 lemai hari ti sama, Premier Sarawak ngemata pengawal nyain sempekat kerjasama antara Erod enggau Setis bak sebengkah pengawal rasmi ti diatur di Hotel Courtyard by Marriott di tu. Hari kedua penemuai gawak Premier Sarawak di Toulouse dipun ngau pejalai ngabas kilang ngagak bilun ATR, siti pengeluar bilun turboprop terbilang dunia LDI Perancis. Bala delegate dekat dibaik ngagai ATR Final Assembly Line di Route di Bayonne lalu diberi penerang lenak pasal proses ngagak bilun. Sida mega dekat ngelawak induk upis ATR ngau studio penelebak pengguna ATR ngambil berarti ke innovation, pemadu baru serta meri penelebak ngagai pengguna serikatnya. Udahnya delegate dekat berkejang ngagai kampus Airbus di Blagnac enggau ngulu pengawal merarau serta diiring Presiden Airbus International Wouter Van Verge. Penemuai gawaknya ditampung ngau pengawal ngabas pemandang pengguna Airbus sebedau delegate nuju kilang ngagak bilun A350 lalu delegate diberi peluang mendak cara ngagak siti ari bilun komersial pemadu moden di dunia.